Halo guys, hari ini aku mau masak Indomie dulu ya, bentar ya. Nih kita ikutin dulu ya. Situ ya, di sini. Ini maaf ya berantakan. Ya. Kita mau kesini dulu. Kita pegangin dulu. Rada-rada hangat. Aku percepat aja ya. Ini udah selesai, mari kita goreng dulu. Ya, udah nyala apinya. Mari kita ini dulu ya. Kita ambil piring. Tuh, dapat. Oke. Sini aku percepat aja ya. Tuh, ini udah. Mari kita masak dulu ya teman-teman. Masukin ya. Oke. Terusan kita cari ini bumbunya, kita gunting dulu ya. Tuh, udah jadi. Mari mau aku kasih air dulu ya teman-teman. Tuh, kita ini rada-rada takut karena tuh biar kita kasih air dulu. Tuh, 1 2 ada lagi 3 4. Udah 4 aja. Mau aku sulap aja ya teman-teman. Cek. Ini hasilnya teman-teman. Mari kita makan. Jangan lupa kita berdoa dulu ya. Kita balikin videonya dulu. Nah, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Banget, ini mie rendang ya teman-teman, BTW. BTW aku udah cuci tangan ya. Enak.